Eğlenceli oyunlar, lezzetli tatlılar. Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tekrar bir slime yapacağız. Merhaba. Bu videomda kardeşim Lina ve kuzenim Lara var. Başlayalım. Tabaklarımızda tutkallarımız var. Boraks ve sıcak suyumuz. Ben boraksı döküyorum. Ben yarım çay kaşığı boraks koydum bu bardağın içine ve iyice karıştırıyoruz. İyice karıştırmazsak slime'ımız biraz kötü olabilir. Burada Barbie'lerim var. Burada atlarım var. Biz şimdi tutkalları yavaşça karıştıralım. Şeffaf slime yapmak istiyorsanız yavaş karıştırmalısınız. Hızlı karıştırırsanız köpürcükler olur ve beyaz olur. Ben şimdi borakslı sudan koyuyorum. Sonra Azar azar koyacağım. Çünkü bir anda çok koyarsak çok katı olur. yoksa benim kalmaz. Şimdi tekrar karıştırıyoruz. Tutta. Ben şimdi gidip boraks getireceğim çünkü evet arkadaşlar ben boraksını getirdim. Şimdi yarım kaşık daha boraks koyacağım. Bana Çay kaşığı. Yavaş yavaş kıvamına geliyor. benim olmuş. Karıştır Lara. Bu tutkallar biraz zor katılaşıyor. Biz şimdi videoyu durdurup slime'larımız bitince tekrar başlayalım. Evet arkadaşlar biz slime'ları kıvamına getirdik ve annem sabırsız oldu. Merak etti. 2'de 1 borakslı su koydu. Siz sabırlı olun yapın. Biz evde krem sürüp de yaptık. Şimdi kıvamlarını gösterelim. Benimki hala biraz yapışkan. O yüzden elime krem alacağım. Ben de. Ben elime krem aldım. Çok acım oldum. Tutkal. Biz elimize krem sürüp bir de şey yaptık. Bunu biraz yoğurduk elimizde kıvamına gelsin diye. Bizimkiler beyaz oldu. Sizinki de yaparken beyaz olursa bir kutunun içinde birkaç gün bekletirseniz şeffaf olur. Ben kutuda beklettiğimde hiç şeffaf olmadığı için beyaz kalmasını istiyorum. Ben de azıcık koyacağım. Slime. Slime gösterisi. Slime. Ben şöyle kremi alıp yapışmasın diye masaya şöyle elimle masaya birazcık krem sürüyorum yapışmasın diye. Ben de yapacağım öyle. Ben
Ben de yapacağım öyle. Tamam mı? Bu arada ben Ankara'dayım. Anneannemin evinde. Yapıyoruz. Şöyle güzelce. Şimdi tamam. Şöyle koyalım. Şeffaf. Verdim. Böyle biraz daha süreyim de yapabilirsin. Şefkat. Şefkas mı? Hayır şeffaf. Beyaz. Yani beyazlar şeffaf. Bak şeffaf ne? Şeffaf. Tekrar söylüyorum, siz sabırlı olun. Sabırsız olursanız bizimki gibi birazcık yapışkan ve yapışkan olur. Siz de Veya böyle azıcık yapabilir sert. misiniz? Bakın. Bakın siz de öyle yapabilirsiniz. İşte kardeşim abarttı her zamanki gibi. Etraf kremlemiş. Şimdi ben açmaya çalışacağım. Açılmıyor. Siz sabırlı olun. Annem sabırsız olduğu için çok fazla bıraksılı şey koyduğu için çok açılmıyor bu. Benim kaçırıyor çok. Böyle kadar açılıyor. Lar seninkini açabilir miyim? Açabiliriz. Lar. Şimdi kuzenim Lara'nınkini açacağım. Yırtılıyor. Ya bana ver şimdi. Şimdi kardeşim Lina'nınkini açayım. Onun sıvı. Lina'cığım açabilir miyim? Arkadaşlara gösterebilir miyim slime'ını? Benim arkadaşlarıma göster. Hayır hepimizin arkadaşları. Sen de şeyini buraya koy. Slime'ını. Benim. Şöyle. Gördüğünüz gibi. Ha? Ses de çıkartıyor. Lina yapma. Şimdi ben konilerle birazcık daha şimdi ben konilerle birazcık daha sıvı basacağım. Ben ne yapacağım bunu? Saçlarını İşte kardeşim ben bunu böyle boynuzuna sardım. Boynuzuna. Sanki şapka takıyor. Bu da slime. Evet. Şöyle. Evet arkadaşlar, benim slime'ım benim slime'ım nasıl olmuş? Ah Benim adım Çiçek Gül. Ay saç yaptım kendime. Anneciğim, Slime. anneciğim, anneciğim, anneciğim. İşte bu da benim kızım. Adı da Bu da Mavi. bu Bu da bu kızımın adı da Pembe. Renklerinden anlayabilirsiniz. Burada bir kızım daha var. Adı Kelebek. Kirlenmek istemediği ve yeni elbisesini kirletmek istemediği için o oynamıyor. ah. Bu da benim slime. Mavi'yi bana verir misin Lara bir? Evet bana bir tane. Çıkartamam. Şekil çıkıyor böyle. Böyle şekil çıkıyor. Kuyruk ve ayak. Sarı kız kaybolmuş. Bakayım. Bakayım. Evet arkadaşlar. Böyle slime böyle oldu. Nasıl oldu böyle kocaman ve güzel kıvamda? Şöyle ben kremle bunu iyice yumuşattım üçümüzünkini. Sonra annem onları birleştirelim dedi. Ben de tamam dedim. Birleştirdik ve böyle çok güzel oldu. Şöyle çıtlıyordu. Şöyle açayım. Şöyle. İçinde saç var. Pony saçı. Kuzenim eklemişti. Şöyle kocaman. Kocaman. Ve böyle ses de çıkarıyor. Çok güzel oldu bence. Ben bir kere daha açmak istiyorum. Ben hemen yere düşmeden açmak istiyorum. Şöyle.
kendisi de akıyor. Çok güzel oldu. Bugünlük bu kadar. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Hoşçakalın. Eğlenceli oyunlar, lezzetli tatlılar.